15 kenderaan pacuan 4 roda dengan 42 peserta. Mereka memilih laluan sukar dari Kota Kinabalu ke Kalimantan Utara, Indonesia. Jelajah yang penuh cabaran ini dinamakan sebagai Trans Borneo 2019 The Last Frontiers. Trans Borneo The Last Frontiers. Hari pertama kita pergi Keningau. Yap Yun Fok Farm. Lepas tu kita jalan ke Penawan Waterfall. Lepas Penawan Waterfall kita terus tembak di Bakalalan, limpas sempadan di Longbawan. Perjalanan hari pertama tidak melibatkan laluan off-road. Bagaimanapun, ia tetap mencabar. So sekarang kita approaching Jalan Kimanis lah yang sangat-sangat curam. So kita kena perlahan-lahan lah, tidak boleh speeding. Especially yang curam ni lah. Ya, sebab dia berat, dia beban kepada kereta betul-betul tinggi lah. Jelajah Trans Borneo 2019 melibatkan perjalanan keseluruhan sejauh 1,401 km dengan 95% adalah laluan tidak berturap yang mempunyai 1,001 halangan dan cabaran. Bagi peserta, laluan hari pertama belum menggambarkan cabaran sebenar. Perjalanan hari ini sudah kira-kira senang lah, belum berapa teruk, tapi sudah ada kereta rosak. Jadi esok kita akan pergi yang lebih lagi lebih mencabar lagi. Adventure lagi ya. Dia makin lama makin mencabar. Ini oke, cuma ada setengah kereta yang rosak dan salah sedikit, tapi yalah, ramai yang selamat dari destinasi pertama. Jadi hope next day is lagi adventure lah. Air terjun Penawan di Lawas menjadi saksi. Semua peserta sampai di sini dan meneruskan perjalanan hari kedua bermula dengan mengisi bahan bakar di Lawas sebelum meredah laluan berliku sejauh 147 km menuju ke Longbawan. Sebagai medik, first kita kena cek ubat yang cukup. Biasanya basic punya ubat macam painkiller, paracetamol, itu paling penting. Lepas tu kita kena cek peserta, sihat ke tidak pagi ini. Belum pun memasuki 1/4 perjalanan, ada kenderaan yang sudah mengalami kerosakan. What really? What happened? Tie rod and patah. The tie rod to the steering rod, dia patah. Oh. Ini banyak jalan ya, tidak banyak obstacle, tapi kita laju saja karena mau kejar masuk border. Oke, sebentar lagi kita masuk Indonesia dan welcome to Indonesia. Kawan kita makan dulu lah bos. Oke ya bos? Oke, kita terus run. Saya makan bersih sudah ini. Trans Borneo 2019 The Last Frontiers yang dianjurkan ini mempunyai sejarah yang sangat panjang. Trans Borneo adalah acara yang pertama sekali yang membuat 4x4 event di Malaysia lah. 97 dari Brunei kita pusing anti-clockwise. 2 tahun lah, 96, 97 sampai 2001. 2017 saya berunding dengan kawan saya dari Indonesia, Pak Heri Sanusi, dan kami buat rancangan untuk membuat event yang ini, tapi dia punya jalan mulai dari Sabah. 2019 saya memang rasa saya mau buat ini acara lah. Lepas tu kami pergi Nunukan, jumpa dengan Bupati, bagi tahu kita punya tujuan, dan mereka beri kelulusan. Bupati, Wakil Bupati, Immigration dan Custom lah. Mereka semua beri kelulusan dan kita juga dapat sokongan dari Governor
Kalimantan Utara, yaitu Pak Irianto Lamri. Inilah laluan Trans Borneo 2019. Memang banyak juga event yang tough, tapi event ni ada special sikit. Nombor satu ialah kita melalui satu kawasan yang sangat unik, yang di mana konvoi tidak pernah melintasi, iaitu melalui Sarawak, Kalimantan dan balik pada Sabah lah. Perjalanan hari kedua berakhir di Kampung Longbawan, Kalimantan Utara, Indonesia. Terdahulu, peserta konvoi melalui pos imigresen Sarawak, Indonesia di Puneng Kelalan, sebelum melintas pula pos kawalan imigresen Long Midang, sekaligus peserta sudah menjejakkan kaki di tanah Kalimantan Utara, Indonesia. Pegawai-pegawai imigrasi dan custom bea cukai kalau di Indonesia, dorang terbang dari Nunukan untuk beri cop kita punya pasport dan bagi kita kertas laluan untuk kereta lah. Ini satu arrangement yang special lah untuk acara ini saja. Kehadiran konvoi Trans Borneo 2019 cukup disenangi pemimpin setempat sambil berharap program ini merupakan perintis kepada industri pelancong di tempat mereka. Kita berharap juga untuk kegiatan Trans Borneo ini ke depan yang bukan jumlahnya pesertanya lebih banyak. Dan kita berharap mungkin waktunya untuk di kerajaan ini lebih lama lagi. Karena sebenarnya ada banyak tempat-tempat yang menarik yang bisa dikunjungi di tempat ini. Pagi 29 Disember atau hari ketiga, kami meninggalkan Longbawan dengan memori yang cukup indah. Untuk menjayakan semua aspek ini ekspedisi, kita perlu kerjasama daripada pihak kerajaan Indonesia, terutama sekali pihak Provinsi Kalimantan Utara, Kerajaan Sabah, Kerajaan Sarawak, dan secara amnya Kerajaan Malaysia ya. Sejak dari hari ketiga, peserta konvoi terpaksa menunggu air sungai surut dan disebabkan itu, Kampung Binuang menjadi destinasi kami berkampung selama 2 malam. Saya rasa kita sampai di sungai itu dekat tengah hari. Bila rombongan kita sampai di tepi sungai, terus semua orang turunlah kereta, pergi cek di sungai, keadaan di sungai. Dan kita dapati air sungai itu memang dalam lah. Ya. Dan juga banyak juga kawan-kawan yang turun dalam sungai, cek dengan kedalaman sungai ini, tetapi air itu memang deras. Dan mereka gunakan cara menggunakan tali, dia buangkan di seberang, dan dia orang ikat, dan dia orang gunakan tali untuk seberang di sungai untuk menyukat dalam berapa dalam yang sungai itu. Kami tergendala di sana 2 hari disebabkan banjir, dan orang yang berkuasa dia tidak melepaskan bulldozer untuk tarik kita melalui sungai, dan hari ketiga saja kita dapat limpas. Air sungai masih belum surut. Pemeriksaan yang dibuat pada sebelah malam turut mendapati air sungai masih tinggi. Selamat pagi konvoi. Pagi ini rencana kita untuk menyeberang sungai Binuang. Kita akan menggunakan alat berat. Untuk cross river kita diminta untuk ada bayaran tambahan. Tim approval dari perusahaan untuk kendaraan melintas sungai sudah dilakukan. Perjalanan alat berat ke sungai Binuang memakan waktu 2 jam. 1 Disember atau hari kelima,
akhirnya Sungai Krayan kami redah. Kita akan minta tarik itu bulldozer 3 kereta satu kali. Lepas tu kita kejar masa. Lepas tu kita 13 km lagi mau sampai kaki Gunung Selukut. Gunung Selukut pun ada cabaran. Lagipun sudah mulai hujan sekarang. Dan kita akan coba kencangkan kita punya plan. Kita sudah 1 hari belakang jatuh sekarang. Masih okey. Because we are the first one, and then the road, orang belum bikin cantik, and then still muddy, so that's why we get stuck there. So just now because of the river crossing, the water got into the car electronic system, so the fuse terbakar lah. Mereka berjaya melakukannya. Sungai Krayan berjaya direntasi. Sebelum mendebarkan lah, saya pakai kereta standard, rendah, yang paling rendah dalam traveling, dan dia ada sedikit terapung lah tadi. Tapi nasib terasa, nasib dengan bantuan rekan-rekan yang berpengalaman boleh. Memang deh. Air pun deras sikit, mendebarkan, dari tingkap boleh tersuah air. Macam naik perahu Macam naik perahu. Memang mantap. Kelin, medik, you ada dalam kereta, cerita sikit. Best. Dia nervous tapi best. Sebab saya driver saya the best. Nervous macam mana tu? Nervous, takut tidak dapat lipas, takut banjir datang. Okay. The greatest experience I've ever had in my entire life. Congratulations. Thank you. Berjaya merentas sungai bukan bererti tiada lagi halangan. Pagi ini cukup mencabar. First obstacle kita sudah melewati sungai dengan keadaan hujan-hujan, memakan waktu 2,5 jam, dan kita mulai menuju ke Gunung Selukut. Saya perkiraan kita sudah jalan kurang lebih 3 hingga 4 km. Kita akan 8 meter ke kaki Selukut. 8 km. Ya, 8. Sekarang kita kurang lebih posisi dalam setengah perjalanan ke kaki Selukut. Perkiraan kita tadi, kita malam ini akan melewati Gunung Selukut. Ini yang kita bilang tanpa dijangka, kita akan campsite di seharusnya day 3, di day 3 dan day 4. Sekarang kita miss untuk 2 hari. Obstacle cukup mencabar karena keadaan hujan. Walau apapun berlaku, perjalanan perlu diteruskan. Waktu kami buat reki 25 hari bulan September, hanya lebih kurang 2 bulan saya berlalu, tapi dia punya keadaan sudah merosot sekali lah. Dan ini meningkatkan kami ada masalah untuk jalan. Lepas tu bila ada kerosakan di belakang, saya membuat keputusan untuk memisahkan konvoi sebab untuk mengejar masa. Yang konvoi di depan lebih kurang 10 kereta, mereka jalan dulu dan kita menuju ke Selukut. Dan apabila saya buat keputusan itu saya tanya dulu siapa di belakang. Lepas tu saya dapati bahawa yang di belakang adalah orang harapan kita lah, hardcore, yang memang dia orang pakar dalam acara 4x4. Dia ada hardest or the hardcore, iaitu Hillary Francis dan Lantin. Ada satu leluan sana Siliko, dia kalau kereta biasa-biasa mincing juga lah. Tapi lepas tu kita sampai di puncak situ, dia turun bukit sudah. Kita tunggu dulu lah kawan-kawan kita yang masih di belakang. Ada satu Siliko yang dangerous tu. Masih di sana Siliko enggak? Sana ada lagi satu kan? Ya. Ada lagi satu tu ya. Oke, kami sekarang akan coba tengok keadaan jalan di atas sana. Oke.
Inilah kaki Gunung Selukut. Ketinggian dia kurang lebih 35 hingga 45 degree yang akan kita lalui. Obstacle ini cukup mencabar sekali, di mana ini is a climb, ini seperti dinding. Kita akan melalui dengan perlahan-perlahan, tapi dua kendaraan kita sudah sampai di atas, harus menggunakan loker. Kendaraan tidak menggunakan loker tidak bisa untuk menaiki curam berbatu. Go ahead. I think I saw them behind me already. Roger. Akhirnya, kira-kira pukul 10.25 malam, kumpulan pertama berjaya sampai di puncak Selukut. Sebelum kami pada malam pertama kami sampai di Selukut, ada satu kecelakaan yang jadilah ke atas expedition leader Jason Tan, di mana kereta beliau terbalik sebab bukit turun curam. Sudah nampak terbalikan kita 3 mangsa, so pemandu co-driver dengan dia punya passenger lah. So far dah go through each and every, cuma ada minor cut sajalah, luaran punya cedera, tiada pengsan, tiada muntah. So far yang kita takut kecederaan yang kepala ataupun dia punya tulang cervical tu. Kumpulan pertama berjaya sampai di Kampung Semamu, iaitu kira-kira 66 km dari Bandar Malinau. Di sini kami menumpang selama 3 malam sementara menunggu kumpulan kedua tiba. Kami terpaksa menunggu di belakang oleh karena kereta yang bagian tim B itu pun ada kerusakan. Time itu kereta yang saya bawa lah, Toyota Rivo, dia time itu dia kena seberang sungai, ada masalah sedikit pada wiring semua. Saya terpaksa mengambil masa untuk kasih buat dia balik lah, memperbaiki dia balik. Time di Bukit Selukut itu pula, itu punya pengalaman selama saya bawa 4x4, pengalaman yang paling mencabar lah dengan sistem kereta api atas bukit. Bukit yang panjang, dia lagi curam. Dia mungkin mengambil masa dalam berapa meter, macam 500 meter untuk sampai berhenti stay 1 malam. 1 malam tuh kami hanya winching saja dengan keadaan batu besar jatuh, batu besar pun kena tim Sarawak, kereta Food Ranger tuh. Tapi mungkin kami punya nasib menyebelahi tempat kami, batu tuh dia jatuh pergi tepi. Dalam first obstacle tuh saya punya ini drive shaft tuh pun sudah patah. Dan dari sana pun tambah lagi saya punya kesusahan. Saya terpaksa cripple lah, tempang sebelah kaki. Jadi go on 3 wheel sajalah. Pendakian pertama tuh yang batu bertaburan tuh, besar-besar semua. At first yang saya nampak, ini kah kita mau naik? Tapi memang dialah, tidak lagi jalan lain. Tapi yang time saya nampak tuh pun aduh. Sana saya memang Chuck Wagon kan, sana saya masak sambil saya tengok tuh jalan bah. Susah lah. Boleh naik tapi memang bukan senang punya kerja lah. Makanan ini kami ada sedikit sebab time tu kami sudah terpisah. Jadi makanan tu kami buat satuan. Sudah buat satuan, kumpul-kumpul makanan semua. Kami makan sama-sama. Tapi hari yang terakhir tuh kami mau tuh kehabisan makanan. Segala-gala semua kehabisan makanan. Lagi kereta banyak rusak. Tapi kami bernasib baik terjumpa satu kotak makanan. Saya rasa yang punya makanan tuh milik RTM.
Kami kira bersyukur dapat makanan tuh semua nampak rasa macam nampak heaven. Nampak buka saja, oh makanan. Oh apalagi semua masak makanan ramai. Bagi memenuhi undangan daripada pemerintah Kota Tanjung Selor, 5 kenderaan yang diketuai pengarah program Muhammad Anwar Abdul Ghani bergegas ke sana. Ibarat menyambut kehadiran wakil negara, kumpulan ekspedisi Trans Borneo diberi sambutan di luar jangkaan. Saya selaku Ketua IOF Pengurus Daerah Kalimantan Utara mengucapkan selamat datang kepada tim jelajah Borneo. Welcome to North Borneo, North Kalimantan. Akhirnya, pada pukul 8.47 malam, hari ke-9, kumpulan kedua berjaya sampai di Kampung Semamu. Dan hari kemudian kami balik ke Malinau, dan di sana saya kumpul balik itu konvoy dan kita terus jalan ke Sungai Ular. Dari Malinau ke Sungai Ular, dan lepas itu kami cantum balik cop pasport dan immigration, dapat itu sijil yang kita adalah pertama konvoy yang ada melalui jalan ini. Sampai Simangaris kita ambil gambar di Tugu yang dibina oleh Kerajaan Kaltara pada 2011. Di sana itu Tugu memang itu merupakan hasrat mereka ataupun kemohon mereka untuk mengadakan satu sambungan atau connectivity dengan Sabah. Itu dari 2011 lagi sampai sekarang. Kalau you tengok itu gambar, sebelah sini Seal Road, sebelah sini hutan. Sabah hutan, Kalimantan Utara Seal Road. Kami jangkakan sudah tiada lagi halangan. Tetapi fikiran itu meleset sama sekali. Lepas tu kita masuk, sudah masuk kawasan Sabah, ada off-road sektor lebih kurang 3 km, hujan datang. Ada itu jambatan yang kami buat waktu reki 2 bulan sebelum tu sudah hanyut sudah. Jadi kami buat jambatan lagi balik, tapi lebih kurang 12 kereta sudah dimpas, yang akhir ketiga kereta itu jambatan mulai hanyut sebab paras air naik. Sebaik sahaja tiba di Kalabakan, perjalanan diteruskan ke Tawau untuk acara penutup. Kira-kira pukul 10 malam, peserta tiba di Tawau dan pembantu Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar, Tuan Asafal alias Samsul Kamal P. Alian sudah sedia menunggu. Sebenarnya objektif Trans Borneo untuk mengeratkan hubungan antara orang Indonesia dan Malaysia. Kaltara adalah jiran yang terdekat dari Sabah. Kita pun maklum bahwa memang setelah diumumkan ibu kota Indonesia akan dipindah ke Kaltim. 12 hari perjalanan penuh cabaran. Jangkaan laluan di luar jangkaan. Tanah selut di bumi Sarawak kami redah. Cabaran laluan berliku di tengah-tengah Kalimantan Utara kami tempuhi. Jalan tidak berturap serudung Kalabakan kami lewati. Trans Borneo 2019 The Last Frontiers menjadi saksi agar masa depan 3 wilayah bersempadan ini berpotensi untuk dibangunkan ke tahap maksima.